He probado como 20 o 30 squishies en lo que va del año y este es el que he encontrado con una mejor relación calidad-precio. Estos squishies son tucanes, tienen como brillantina, pero la sustancia es esta sustancia que vuelve a tomar su misma forma. Le puedes estirar todo lo que quieras y vuelve a recomponer su forma. Normalmente los squishies que están llenos de estas cosas en algunas marcas son muy caros y la verdad estos los encontré súper baratos, cuestan 49 pesos. Vean cómo brillan. El plástico que trae es como bien grueso. Miren qué buena calidad tiene esto y